Más féidir le lucht na Gaeilge gan a bheith chomhard nósach sin agus a chuirt teachraí thugamsa agus ag daoine eile. Wis agad tá fá an go gléitear Taliban orthu. An Taliban, wis agad, mar is cum a cén sort ceiste a cén sort play a bhí agus bhí cuasaí Gaeilge. Muna aontaíonn tú go hilas go thomláin leis na tuairimíte Acapson ó thaobh glúiseacht na Gaeilge. Wis agad gur is unan Huhain agus Cromwell agus feimime sin na email seo ara tá sé docréite am meánta Acap. Is féidir lobh san fánach mar sin, is féidir lobh san leanach leis an meán sin ach ní charaíonn sé le glúiseacht na Gaeilge imar thurma sé hain. É sin ráite beag seans go mé gogadí an trá anneo ara tuisciúil an lá có uafásach sin ach be mé ginse ar scéanna seo ar fad do Moami ar ball.